Vinaka, au na vakarewataka na droti ni karakarawa, turaga kei na marama, ni sa kidavaki tiko yani ki na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Da vakavinavinaka vei kemuni na sa sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Ni ko sa sema rawa mai ena dua vei iratou na platform ya, vola sara mai na nomu kerekere, vola mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ni sa kidavaki tiko na yasa ni vuravura cava ga qo o sema tiko mai kina, ka toboki iko tiko na kaukauwa vaka internet ena tolu na platform, Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok, ena noda veinanumi tiko ena sere ena yakavi nikua. Vola mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Au na vakabula sara tu mada vei iratou na draiva ni minibus ena route qo mai Lautoka, Ba, Ba Lautoka. Vei kemudou kece sara na draiva ni minibus sema tiko mai ena route ya mai na yasayasa vaka-Ra. Dou sa bula vinaka, kidavaki kemudou tiko yani ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni na gone vuli, o ni sa suka tiko yani na vuli, ni bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. Vakanuinui vinaka ni daumaka tu na vakabauta ivakayakavi ena yakavi ena draki ucauca. Donumaki keda tiko, ra qarauni vinaka na luveda me kakua na vakatautauca, kakua na qito tu ena ivakaso ni wai, eso ena vakavuna na baca ki vei ira. Ra qarauni vinaka na luveda ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka na sa suka tiko na job, vodo tiko ena minibus, vodo tiko ena basi se na taxi se na lori cava ga iko vodo tiko kina, iko sarasara tiko mai na nomu talevoni ena Viti FM Facebook Live. Ni sa bula vinaka. Ni ko sa sema tiko mai na dua vei iratou na platform qo, scroll sobu sara na comments, qai vola toka mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Na veitokoni vinaka nei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Vinaka, e warai vakadua ni cala na nodra ivosavosa na qase ni ra tukuna, na bua ga o na tea, o na seva tale. Sega tale ni dua na ka o na seva, kevaka o tea tale, sega ni vakataka ni o na tauca na uto, kevaka o tei tavioka. Tei tavioka, o na cavuta ga na tavioka. Ia na bua, o na seva ga na ka ga o tea ena dela ni vuravura oqo. Bula vinaka Tai J, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua vei Simeli Pita, Jone Yacadrau, o Kara, vata kei na nodratou contract boys, eratou cakacaka tiko ena Octopus Island Resort. Bula vinaka tale ga, bula re, Meli na Yacalevu, sema sara tiko mai Brisbane ena yakavi nikua. Meli na Yacalevu, Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Vini Marama, bula Tai, me qai nanumi tiko vei rau na gone yalewa ena Ves Hair Salon ena Post Fiji Building mai Nausori. Bula vinaka Nemani Tuku, naita 45 Santa Claus, West Virginia. Cola vinaka, totoka vinaka na veiqaravi. Ana Re Wailevu, vakanuinui vinaka tiko yani Tai, ni daumaka tu na qaravi ni tavi ena vanua cava ga o sema tiko mai kina. Isa Vosoti Yau, sa dina, dua na yaca vakarerevaki ena Facebook qo. O Isa Vosoti Yau, cola vinaka na momo. Velitati Qumi Vutia, bula vinaka mai Navuloa, Bureta, mai Ovalau, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Akasio Nia Rabosea, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuravura levu cava ga dou sema tiko kina mai Igiladi ena yakavi edai. Loma ni minibus, loma ni basi, loma ni taxi, sarasara tiko mai na nomu talevoni ena Viti FM Facebook Live. Sa bula vinaka, Kabu ni Delaikade. Na italanoa ni noqu dodomo. Au vakabula tale tu ga yani ki na nomu ba ni gunu yaqona. So sa carobi tu ga na gunu yaqona vakayakavi. Dina ga ni tautau tiko na uca. Dau maleka na tekivu vakayakavi. Vevera o totoka ga na 8, 9, 10 na kaloko sa maca, vakayakavi davo moce. E so, dau taleitaka tu na gunu yaqona me qai dau lai tekivu tu na 10, 11. Sa taratara na naba lailai ga na mataka lailai. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani, sa lesu beka mai na cakacaka, sa dua toka na baby mix ena yakavi vinaka nikua. Sa vakabula tu yani vei kemudou na Suru na Belo ena veitokoni vinaka na Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Raica tiko mai na ni rau sa veivakamocetaki ya vata kei na dua na gone ni Lomainasau tokatoka. Sa mai curu tale tiko ga na nomuni vale ni walesi qo na Viti FM, sa mai tekivu vulivuli tiko ena kena vulici na veiyaya vakalivaliva ni veiqaravi. Me kila rawa o koya na vakayagataka na mona livaliva kei na veika kece sara vakalivaliva ni bera na qai tekivu me kakaburaki. Sa lesu tale o koya i nona koro, Lomainasau, me na qai lesu tale mai ni mataka. Me tomani au tale ena vakadromu siga ni mataka ena 2 na kaloko ena yakavi. Vinaka na vakanuinui vinaka tiko na sere ena yakavi vinaka nikua, kevaka o sema tiko mai na taudaku kei Viti, sema tiko beka mai Pago Pago mai American Samoa, dou bula vinaka mai Toga matanisiga. Vakanuinui vinaka tale tiko ga ni Niusiladi, Australia, Canada, mai Japani, ni bula vinaka mai Igiladi kei na matanitu levu o Amerika. Rairai sa bogi tiko beka na vanua mai na yasa ni vuravura era vakarorogo tiko mai kina ena yakavi edai. Sa kidavaki keitou yani na veinanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo kei Total Fiji. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei marama tau o Mita Signa mai Switzerland. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua. Vakatale kina mai na matanitu levu o Amerika. Bula vinaka Keri Damudamu. Dua tale ga na sere vou katona mai o Keri, Keri Damudamu, na italanoa kei Adi Tau. Voqa na domo i Keri Damudamu ni talanoa kei Adi Tau. Sa vo vei kedaru e 12 na miniti me 5 na kaloko ena Viti FM. Vinaka tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Mere Namusu. Bula Tai, me qai nanumi tiko ga mai na sere qori vei keitou na sema sara tiko ni qo ena Daro, Vugalei mai Tailevu. Jose Vata Turaga, mataqali ni bula vinaka. Kerea mada dua na sere qori me keitou qai bau nanumi tiko ga kina vei ratou na luvequ, ratou suka mai na vuli o Asenati Wati, o Lice Lewa ni Gatu, kei Seru Pepeli Nagalu. Veinanumi tiko ga ni qori na sere o Jose Vata Turaga, ena Naikabula mai Lautoka. Au yali ni kaya vakaca, ia au kaya lolia. Bula vinaka Litiana Railala, bula tau, kerea tiko me qai nanumi na sere qori na veibuni tiko qo i vale, Metuisela Draumasei, bula vinaka gone i Inoke Tawake, bula vinaka Mike, qo ga i Nailaga mai Ba o Tawake Driso. Adi Ana, Adi Ana Lomawai Roqi mai Lau. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Ena vanua cava ga o baci o vakasaitsaiti tu mai kina. Adi Ana Lomawai Roqi mai Lau. Ena yakavi vinaka nikua. Laisia sa Corerega. Bula Sia taciqu. Melsi Ris, Dawaqatabu. E tolu ga na kiu ni sevens qo. Colo vinaka naita, levu yani na iloloma qo ga o Melsi, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu Melsi, taciqu ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai yasana qori. Bula vinaka Taina Tupou, bula vinaka, kerea tiko yani qori na sere o ira na staff ni Tanoa e Nadi, ra wellness tiko qo i na Tanoa apartment, veinanumi tiko yani qori o ratou na staff ni Tanoa apartment, Tupou, Rusila, vata kei Madam Mila ena yakavi nikua. Bula vinaka Sailosi Narara, night ni bula vinaka mai vei keitou ga qo e Samabula, Sevuloni, o Sailosi, vakabibi ga vei tavale Moji. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Draiva ni taxi kece sara. Bula vinaka Roko Vioqalica ena loma ni taxi na LT7630. Kemuni kece na draiva ni minibus ni veiqaravi tiko na Suva Nausori corridor, era sa usa lesu tiko na wekada mai na loma ni tabara. Ni sa suka na cakacaka ena yakavi nikua, na sere qo me na nomuni. Isa, sa ca sara ni sa mai toboki keda o gauna. Sa lekaleka dina na noda gauna vata ena yakavi nikua, ni sa vo vei keda e 8 na miniti me 5 na kaloko. Sa na cava tale i ke na Viti FM Suru na Belo. Vosota kevaka o sega ni wilika na yacamu, ia na sere qo e sa noda kece sara na sarasara tiko mai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na veisemati ena Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok, ena Viti FM YouTube channel. Da na qai sota tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na